السلام عليكم. ده أول فيديو هنبدأ بيه الجيومتري unité 4 géométrie et mesure. Notion géométrique, c'est pour savoir aussi les choses qui sont très importantes avant de commencer notre programme cette année. Notion géométrique rappelle un segment, c'est un ensemble formé d'une succession de points reliant deux points. Le segment a un début et une fin. On le note par AB ou BA. يعني السيجمون ليه بداية وليه نهاية هو A و B. ممكن أقول إن البداية هي A وممكن أقول إن البداية هي B، عشان كده ممكن أكتبها يا إما AB أو BA. A et B sont appelés les extrémités du segment. يبقى quelles sont les extrémités du segment؟ هم A et B. La droite est le prolongement d'un segment. يعني segment طولته de deux extrémités من الناحيتين. Elle n'a ni début ni fin، ملهاش لا بداية ولا نهاية. La droite n'a pas de longueur، يعني ما اقدرش اقول ان الدروات دي ايجال 5 سنتيمتر par exemple، ما اقدرش لان هي ملهاش بداية وملهاش نهاية. On la note par AB ou BA. Une demi-droite. La demi-droite a un début, c'est l'origine, et une direction، يعني ليها بداية وليها اتجاه، عارفين اتجاهها ماشية ازاي. Mais elle n'a pas une fin, elle n'a pas une autre extrémité. On la note par AB وما ننساش علامة الدومي droite. ده في أول إكزامبل، وفي تاني شكل للدومي دروات ممكن هنا هتبقى بي A، لأن الديبيو في أول واحدة هي الA، إنما الديبيو في تاني واحدة هي البي. بتبدأ منين البي؟ Notion géométrique, la nature des angles. Mais avant de commencer, on doit savoir d'abord qu'est-ce que ça veut dire un angle. Un angle, c'est la réunion de deux demi-droites de même origine. L'origine est appelée le sommet de l'angle et les deux demi-droites sont les côtés de l'angle. أول angle عندي هي l'angle aigu. La mesure de l'angle aigu est plus petit que 90 degrés. يعني لو 89,9 هتبقى angle aigu. L'angle obtus ده تاني شكل عندي هو الانجل اللي بلاقي الميزور بتاعتها est plus grand que 90 degrés، حتى لو كانت 90,1 دي بتعتبر angle obtus. Notion géométrique, troisième angle, c'est l'angle plat. La mesure de l'angle plat est égale à 180 degrés. Ces côtés forment une droite et dans deux directions différentes. Numéro 5 عندي l'angle rentrant. L'angle rentrant هلاقي إن المسure بتاعتها est compris entre 180 degrés et 360 degrés. يعني الانجل بتاعتها بتكون أكبر من 180 وأصغر من 360 degrés. L'angle droit. La mesure de l'angle droit est égale à 90 degrés. وشكل تاني كمان عندي اللي هو l'angle nul. l'angle nul بيكون الميزور بتاعتها اتجاه 0 degré. الكوتي لو لاحظنا هنا وبصينا على الاكزامبل هنلاقي ان ces côtés sont confondus et dans une même direction، يعني l'un sur l'autre، الاتنين فوق بعض مش عاملين لي اي angle، عشان كده الميزور بتاعتها بيكون 0 degré. Exercice, écrit la nature des angles suivants. أول angle عندي هي mesure 32 degrés. طبعا 32 degrés est plus petit que 90 degrés، يبقى دي angle aigu. تاني واحدة هي 110 degrés، طبعا دي plus grand que 90 degrés، يبقى دي angle obtus لأنها كمان هي أصغر et plus petit que 180، هي compris entre 90 و 180 degrés، يبقى هي angle obtus. ثالث واحدة هي 180 degrés، طبعا دي angle plat لأن قلنا إن الانجل plat est égal à 180 degrés. وآخر واحدة عندي 159 3/8 دي angle obtus
ليه؟ لأني طبعا بحطها على الكالكولاتريس بتطلع لي 159 degrés 22 minutes et 30 secondes. طالما إن هي entre 90 degrés و 180 degrés يبقى هي angle obtus. Deuxième colonne عندي 250 طبعا دي angle rentrant لأن هي compris entre 180 degrés et 360 degrés يبقى دي angle rentrant. تاني واحدة 90 degrés طبعا دي angle droit. اللي بعدها 180 un quart دي برضو بحطها على الكالكولاتريس بلاقي إن هي طلعت لي 180 degrés 15 minutes 0 secondes. طالما إن هي أكبر et plus grand que 180 degrés وأصغر من ال 360 degrés حتى لو ب 15 minutes يبقى دي بسميها angle rentrant. آخر واحدة عندي لما بحطها على الكالكولاتريس بتطلع لي 180 degrés يبقى دي angle plat. وبكده نكون خلصنا أول فيديو لينا في الجيومتري وعملنا جزء من الرابيل على الحاجات اللي أخدناها السنين اللي فاتت. إن شاء الله المرة الجاية هنكمل وبعد كده نبدأ في دروس البروجرام بتاعتنا. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان تلاقوا كل الفيديوهات الجديدة. السلام عليكم. Merci et au revoir.